Dia tur hende, danki pa bini na e conferencia di prensa aki di SOGA, Stichting Onroerend Goed Aruba. Nos ta entre otro doño di diferente edificio cu cu gobierno ta usando, pero principalmente awe nos ta bay elabora riba e edificio di Hospital y mas en detayes riba e proyecto, e status di e proyecto. Mi nomber ta Edwin Roos, mi ta tesorero y alabes vocero di SOGA. Nos presidente John Hodgson ta naturalmente e presidente di e directiva. E directiva ta ami cu John Hodgson y nos tin tambe un board, un raad van toezicht cu ta consisti di tres hende independiente. Awe mi ke a elaborá riba e situashon di e proyekto di hospital. I mi lo splika un tiki tambe kòrtiku kòrtiku pa boso gewoon por forma un idea kiko SOGA ta, e situashon aktual i despues tin okashon pa pregunta. Mi ke kuminsá ku un remarke Personal, Mi ta un tiki desapuntá. Tin dos siman ku e koki ta andando. Den e dos simannan akí, nos no a wòrdu aserká di ningun di boso, ningun prensa. Esta SOGA. Den un medio malesa ku SOGA pa orguyo no a mustra interes pa yega na un solushon. Ami no ta kere boso ta kere un tim di profeshonal lo hasi algu pa orguyo i riska nan reputashon i perhudikando no solamente SOGA, pero e proyekto ku ta un proyekto esensial pa Aruba. Nos tin orguyo si, orguyo den e trabou ku nos ta hasi. Nos ta hasi nos trabou ku diariamente sirbiendo komunidat di Aruba. I kere mi e no ta fásil ora bo lanta mainta i bo ta tende den media òf lesa sierto kosnan ku bo sa ku no ta kuadra di bèrdat ku bèrdat i nos ta habrí pa boso aserká nos pa puntra nos. Nos relashon ku gobièrnu, hòspital i e kontatista ta bon. Sirkunstansianan a pone ku nos a yega na e situashon aktual ku nos mester a disidí di parti kaminda promé ku bai asina leu ku nos no por pasa den mesun porta huntu mas. Pero despues di tantu aña ku e kontratista, OHL, ta kinan na Aruba, nan tambe ke wak e proyekto finalisá. Nan no ta bai tei te fin mas, pero nan ta disponibel na nos keto bai te fin di e proyekto pa asistensia si mester i pa konsulta. Konkluyendo, mi kier a djis kòrda boso, por ta e palabranan aki a a rekordá boso e tremendo impakto ku boso tin riba nos nos komunidat. I ami lo punta boso pa mas ainda hasi esfuerso pa trese e notisia korekto, ophetivo i balansá. I ku esei mi ke a bisa di biaha, nos porta tambe ta habrí pa boso. Mi number ta 593 0305. Ami ta e fosero, si tin algu di soja bo ta yama mi i e ora Nos ta duna bo e informashon. Dus sigui ku boso trabou, e ta hopi importante i nesesario, pero e mester ta balansá si. I esei mi a haña un tiki falta den e último dos simannan aki. Carlos, pero mayor den e kaso ei, bo sugerensia aparte di buska informashon korekto sobre bo persona òf nos, kiko ta e mensahe, e mensahe kla i respaldo pa. Relaciona cu loke a sali. Angela mi ta siña Cesar Roos cu respect pa bo bisa cua ta e medionan cu a skibi esey y no hinca nos tur den e bachi aki paso e medionan kisas comprometi cu gobierno of comprometi cu e gobierno lo ta esunnan cu ta haciendo eror aki cu mentinan y nan bo tin diferente medio menciona nan nomber pa nos Sí. No, bon, m'a duna, m'a duna un ehempel y mi por bisa bo, m'a lese den awe mainta. Pero esei no ke men ku ta otro kosnan ku tambe ta afektá nos komo profeshonal, komo hende ku ta traha mesun duru ku boso, lanta tur mainta i eseinan. Dus esei ta eigenlijk e mensahe. Dus, pero laga mi sigui ku e otro puntonan. Anteora por ta ya kaba boso por destilá e mensahe ku tin aden, pero si no nos lo duna duna boso e mensahe tambe na fin. Kiko ta soja? Soja no ta A i B. A i B i soja ta dos entidat diferente. Soja Ta e direktiva, John Hodgson i mi persona, ku nos raad i nos ta wòrdu asistí diariamente den e trabou dor di personal di AIB, no dor di gerensia di AIB. Dus esei ta hopi importante. SOGA ta ofresé nos fondonan di penshun oportunidat pa invertí ku un interes mas haltu ku nan ta haña na banko i ku ménos riesgo si nan mester bai invertí pafó, ku pa kolmo tin hopi restrikshon pa invertí pafó komo fondo di di penshun. Nos ta invertí e fondonan den edifisionan pa e bien general, anto hospital tambe ta kai bou esaki. E plaka ku nos a paga pa e tur e proyektonan aki no ta plaka di gobièrnu, e ta plaka di e e lendersnan ku ta e fondonan di penshun, entre otro. Tin banko tambe ku a fia plaka, fia nos plaka, pero prinsipalmente ta e fondonan di penshun. E plaka di e proyekto di hospital partikularmente no ta bai afó di Aruba tampoko. Tin tur e kontratistanan enbolbí ta lokal. E trabounan spesialístiko a wòrdu hasí dor di e kontratista general OHL. I gobièrnu ta paga bèk soga e fiansa ku nos a hasi pa hospital pa medio di hür. Dus poko poko gobièrnu asina ta aliviá tambe e peso riba kaha di pais Aruba dor di ku nan por paga bèk poko poko. No mester paga e proyekto delantá i despues purba haye bèk via belasting. E situashon aktual, Manera boso sa, e kontratista OHL i SOGA nos a disidí di parti fe otro, parti kaminda. Danki na e relashon amikal i profeshonal ku nos tabata tin di tantu aña ku nan ta traha akinan, nan a bin kuminsá ku e proyekto na 2014. Nos a yega na un areglo, un akuerdo hopi lihé i hopi benefisioso pa ámbos partido i sigur pa SOGA. Ounke ámbos banda ta lamentá ku e a yega asina leu, nos a disidí, manera mi a bisa anteriormente, pa stòp awor promé ku nos bira enemigu di otro. Ku hospital mes ta eksistí un bon relashon tambe. So nos ta den nan kas kaba seis, shete, ocho aña nos ta den nan kas. Dus nos tin un bon relashon ku nan, profeshonal pero tambe amikal. Mas ku 90% di e proyekto ta kla. Falta ménos ku 10%. I un gran parti di e material ku mester ta sea na Aruba kaba òf e ta na kaminda, as we speak. Dus den e situashon aki pa nos tabata e mihó solushon pa dispidí di OHL ku nan akuerdo i e akuerdo mester wòrdu finalisá ainda dor di e abogadonan, pero e sobrá di trabou no ta spesialístiko ku nos no por hasié ku nos propio kontratistanan ku ya kaba a traha tur e añanan aki riba e proyekto. Dus esei ta eigentlik e situashon aktual. Awor mi no sa si bos tin pregunta kaba. Si, mi ta bai kuminsá ku un pregunta, señor Litwin. Nos ta keda rondelo den mesun kaminda. Please, por ta un tiki mas espesífiko ku bo pensa na detayes. Kua ta e motibo real pa bosonan a kibra ku e kontratista? Esei pueblo kier sa. Kua ta e parti ku bosonan a bisa, ok, no nos por drenta mas den mesun porta? No, no, nos por drenta ainda den mesun porta. Esei ta juist loke mi a bisa. E motibu prinsipal ta ku nos tin, manera mi a bisa, ménos ku 10% pa finalisá. I si nos mantené e kontratista kinan, den nos opinion, e gastunan adishonal di e overhead ku nan tini, dus dus e e e kostonan ku nan tin pa tin management kinan, pa tin specialista kinan, no ta bale la pena compara ke ke trabou completo, total, na balor di florin ku mester wòrdu pagá ainda, e parti ku lo bin ariba si nan keda e ultimo aña aki ku falta di trabou ongeveer, e no pa nos, den nos opinion, no tabata, ban bisa. Beneficioso. Absolutamente no, e no tabata beneficioso. Dus nos a duna un proposicion financiero, e disputa no tin nada te maka cu. ku e parti tékniko di e proyekto, e ta un disputa, e no ta un disputa, e ta un desakuerdo finansiero. Dus bo por bisa nos no ta di akuerdo ku e preis ku nos mester a paga si nan lo a keda. Señor Edwin, pero normalmente prome ku bo ta kuminsá un proyekto, bo no ta hasi un presupuesto, bo no ta hasi un kotiashon. Ken ta fayando aki nan anto? Ken ta, ken tin e fayo? E kontratista o bosonan mes ku kontrata e kontratista? Bo ta traha un presupuesto. E proyekto aki a kuminsá na 2014 i mester a kaba na 2018. Den proyekto di konstrukshon bo por hasi esei i bo ta hasi e ora loke nan ta yama na hulandes un meerwerk, trabou èkstra, i bo ta prijsnan separá, bo ta plania nan separá. P'esei tambe bo ta haya ku e fecha di entregá ta hala, pasobra ta bin mas trabou, bo mester mas tempu. Dus esei ta loke a pasa na vários okashon. M'a tende tambe bisa den media ku anto esei aki ta kos di años kaba ku nan ta bisa nan a lubidá e sala di operashon. E no ta asina. E proyekto aki ta basá riba un plan di eksigensia ku a bin di hospital. Ku hospital ku su eksperto traha. E tempu ei, 2000, pasobra nan a kuminsá traha e plan kaba 2010, 2011. E sala di operashon ku nan tabata tin, nan tabata satisfecho kuné. Nan di no, e no mester ta den. E ICU ta un otro, e Intensive Care Unit. Nan di no, e no ta nesesario. Dus nos a kuminsá e proyekto ku e sin e dos komponentenan ei. Bayendo e proyekto a e promé añanan a bai smooth, pasobra pakiko? Nos a traha e parti nobonan, einan bo no ta stroba operashon di hospital. Asina ku nos mester a kuminsá renobá e espasionan eksigente, einan ta unda e komplikashon a bini. Einan bo por plania sí, pero den un plan asina Bo ta wak e, mi sa si bosonan tin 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 experiencia cu cu un un ban bisa un renovacion di bo cas. Bo ta kere, hey, mi ta kita e muraya aki. Despues ora bo ta bezig, bo ta ripara, hey, kinan tin un kolom cu ta wanta mi dak, mi no por zomaar kit'é. Extra trabou, extra tempo. Anto asina bo mester wak con e proceso ei a bou a bay. Anto semper el a bay den den bon Harmonia y y tambe cu tur stakeholder, dus SOGA, gobierno y hospital y contratista nos ta coopera cu otro sor pa bo haya prijs bon, nan por a duna un prijs bon pasobra nan tin tur nan ekipo ki nan gaba. Dus eynan bo ta spaar si bo mester laga mester a laga otro contratista haci e sala di operacion. A, Promé nan mester a warda pa kaba e parti ku tabata den e kontrakt original i B, bo mester bai ful un destaho nobo ku eseinan, ku probablemente lo kosta bo hopi mas. Dus asina e proseso a bai. Nos tur, tur e kuater partidonan ku mi a kaba di menshoná, ta di akuerdo ku el a dura muchu. Pero, ayera mi a sinta pensa bèk, nos ta lubidá ku tabata tin un pandemia tambe. Bo ta kòrda nos no tabatin mag di traha mes. I kada siman ku e kontatista mester tabata na Aruba, e ta kobra un suma supstansial pa e ta presente. Anto e no por traha pa via di di e pandemia. Antes mester a kaba e trabou 2018. Si e no a kaba e 2018 por ta ta tin un aña mas di proyekshon ku ta bin di diesnuebe. Enton e no e duda ta bin e ora pakiko kulpa epidemia. Epidemia a bin binti No, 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 nos no ta kulpa epidemia, pero, pero, no, pero tabata tin retraso pa diferente motibo. Manera mi a bisa, bo ta bai den un un hospital ku ta operando. Einan bo ta bo mester tene kuenta ku ku no solamente ku e empleadonan e operashon, pero tambe e e pashèntnan mes. Un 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 kualke kambio ku bo mester hasi, kualke área ku bo mester sera, bo mester muda pashènt, bo mester hasi yen kos. Ora bo ta traha den un área unda serka ta pasa pashènt ku no ta pasa normalmente, pero tin biaha si, Bo por haña bo mes den un situashon ku hospital ta bisa, No, bo no por sigui traha. Pasobra nos no por muda e pashèntnan aki ainda, nos no por muda e afdeling ei ainda, i esei a pasa na vários okashon. Pero e e tempu mas ku e proyekto a tuma no ta solamente retraso, e tambe ta èkstra trabou. E sala di operashon, e ICU, tur eseinan a bin aserka. José Roos ta un pregunta. M'a papia na aña 2019 ku dos kompania kontraktista. Aruba, 70% kual nos ta wak kinan ta traha pa kompania lokal. Traha un edifisio no ta nesesario mester bin hende di afó, kisas pa sierto sektor. Pakiko nos mester a paga un kompania di afó pa trese hende di afó, siendo ku na Aruba mes nos ta traha hotel, aeropuerto, nos ta traha higiéniko, i dikon nos mester a paga asina hopi plaka? Si mi mag kontestá aki na SOGA riba e tema aki. E kontratistanan ku a traha e hospital tur ta lokal, tur ta lokal. Pero bou guia di? Bou guia di OHL, pero OHL no tabata tin hopi hende kinan. No. Sigur no ku ta traha den e partinan regular manera bo mes ta bisa kon e parti edifisio, tur eseinan ta kosnan ku kontratista lokal a hasi. Pero e a gana mas plaka ku e kompania kontratista lokal, si? No, esei no ta bèrdat. No ta bèrdat, oké. Esei no ta bèrdat. Bo tin tur kos dokumentá riba esei? Naturalmente, nos tin jaarrekening tur aña pa bo. Alright. Si, ke men. No, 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 no. Esei sigur no ta bèrdat. Gran parti di e plaka a keda Aruba. As a matter of fact, esei ta tur eksigensia den e destaho di gobièrnu di Aruba. Gobièrnu di Aruba bisa: "Tende, boso ta bin traha un proyekto kinan, nos mester di boso pa via di boso eksperensia di traha hospital, pasobra si bo punta tur kontratista kinan, awor si por ta, pasobra nan haya eksperensia den e proyekto aki." Pero promé ku esei, nan a bisa: "No, e parti ei bo mester un spesialista." I nos a kontratá OHL a la fin, despues di un proseso di selekshon ku tur e kuater partidonan, no, OHL no tabata den, pero gobièrnu, hospital, SOGA, no, SOGA no tabata den e parti selekshon, pero ekspertonan a hasi e parti selekshon. OHL a sali, pero eksigensia tabata ta ku un gran parti di lokual ta e proyekto mester wòrdu hasí dor di kompania lokal. Anto, dus gran parti di e plaka ku wòrdu pagá a keda na Aruba. Kuantu plaka nos ta papia ku ta falta pa invertí den hospital i awor kiko ta bai pasa si e konstrukshon ta paralisá? Kiko ta bai pasa ku E konstrukshon ta pará un ratu, pero esei no ke men ku no tin progreso. Sowieso, promé ku tur kos, bo mester finalisá na un manera nèchi ku OHL. I e ta bai hopi bon, esei loke básikamente ta wòrdu gesettled einan, ta lokual ta trabou ku nan hasi kaba i nos mester paga nan p'e. Nan mes ta sòrg pa paga tur e subkontratistanan manera debe ser. Dus, mientras tanto, anos por aserká e subkontratistanan pa duna nos prijs pa finalisá e parti ku falta. E finalisashon ei por tuma lugá, e por start back dentro di siman, e no ta bai dura luna. Úniko kos sí ta ku ofisialmente nos mester yega na un akuerdo firmá ku OHL, di moda ku e kontratistanan aki por kuminsá traha pa SOGA, pasobra awor aki ainda nan ta kontratá bou di OHL. Dus esei ta e tardansa. P'esei no ke men ku nos no ta traha huntu, pasobra e kontratistanan aki, pa nan orguyo profeshonal, no orguyo di kapricho òf so, orguyo profeshonal i stimashon pa Aruba, nan kier finalisá e hospital. Pero nan mester sòru ku e ta bai na un manera bon. Nan tur ta willing pa traha ku nos, nan ta pensando kaba, nan ta planeando kaba, nan ta hasi inventarisashon di tur e materialnan ku t'ei, pa nos por hit the road running. Pa nos por kuminsá mesora ku e ta gesettled. Kiko ta parti ku ta falta? E parti ku ta falta ta un parti di e salanan di operashon, no, eigenlijk e salanan ta kla. Pero tin henter un espasionan spesialisá rònt di e sala di operashon, entre otro e recovery. E tipo di kos ei ku tin rònt di e sala di operashon, esei ta mester wòrdu trahá awor aki, pasobra esei ta bai den e lugá unda e sala di operashon bieu tabata ta. Dus ya kaba nan a sloop henter e parti ei, dus nan mester gewoon kuminsá build up e parti nobo ku falta pa kompletá e teatro di operashon. Ok, normalmente na momento ku bo yega na un punto kaminda ku bo ta bai kibra un kontrato, e ta bai kosta èkstra. E èkstra ku e ta bai kosta aki lo ta igual òf mas hopi di si e grupo ke keda traha te fin di aña? Esaki no ta bai kosta nos èkstra den e sentido ku loke nos a yega na akuerdo di dje ta ku e dos payment application, asina nan ta yama nan, ora nan ta pidi pa un pago ku ku pa yanüari ku febrüari i naturalmente e plaka ku nos a retené di kada pago nos ta retené un porsentahe komo komo seguro. E partinan ei ta e komponentenan ku nos ta bai paga i e ta ménos ku mitá ku e lo a kosta nos si si nan a sigui. Un pregunta, Kiko ta e problema ku e proyekto ta asina atrasá ku e meerwerk di komo 150 mion florin? E meerwerknan ta prinsipalmente meerwerkennan ku a wòrdu puntrá dor di hospital. E ICU, sala di operashon i asina tin hopi mas. Pa algun aña kaba nos ta ripará Soga ta den guera ku e kontratista. Nunka logra pa ta sinta na mesa pa e retnan aki. Nunka nos tabata den guera ku e kontratista. Semper nos a sinta na mesa, semper nos a kooperá bon. Nos tabata tin desakuerdo. Semper nos a yega na un solushon. E biaha aki nos nos a gewoon hasi un análisis. Nos di Soga a bisa e mihó manera ta pa ámbos pa parti kaminda. Ku e mesun bon relashon ku nos tin i nan tambe pa paso kòrda bon bo ta plania un proyekto di kuater aña e ta si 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 e kaba fin di aña aki e ta su di nuebe aña pa entra su di dies aña dus pa pa OHL tampoko e no ta make mucho sèns pa keda kinan foral no si E partinan ku tin no ta rekerí hopi spesialismo. Dus esei ta e pensamentu, p'esei tambe nos por bai fe otro ku ku mirando otro den wowo i asta nan a bisa mi, kòrda yama nos pa kòrta sinta ora bos ta kla. Au, durante ku Mirella habri e konferensia, tabata splika, tabata bisa ku medianan no a duna di nan banda nos informashon I pa añas na kaba nos ta dunando informashon pa bes. Esei ta hala mi atenshon. E ora ei ta e pregunta ta bin dikon pa tur e aña di sobre no a sali mikrofon i bin koregí e informashon inkorekto ku por ta ku nos ta dunando e ora. Por ehèmpel di e dak bia bou di awaseru. A manda pidi informashon, hospital, generator tambe te awe. E sala di operashon ku meneer ta Tur esei ta ku bai bisa. Esei ta esei ta lokual nos ta pone. Pa añas bèrdat nos ta duna informashon pero dikon nunka sobre no a bin afó i bin splika ku e no ta asina e ta dura for di 2004 te awor despues di bo bisa un ocho aña ta bin sali afó i duna informashon por ta esei no ta korekto. E promé kos ku mi kier remarká, mi no a bisa años largu, mi di e último dos siman mi a wak wak informashon inkorekto. Nos nos ta bisa ku si un informashon sali, wak bo por hasi dos kos, bo por bai bèrdat skibi, manda press release, pero si ta kosnan insidental nos opinion ta nos no tin nodi reakshoná di biaha. Pasobra hopi biaha despues di di kualke entrevista ku bosonan mes ta hasi, e informashon korekto ta sali afó tòg. Dus, dus sigur no e promé dia ku algu sali ku no ta klòp, nos ta wak promé un siman pasa, wak si otro hende ta bisa, pasobra hopi biaha e informashon no ta nos so tin'é, pasobra manera mi a bisa nos ta traha semper den bon kooperashon. E team di minister sa e e informashon korekto. Hospital sa e informashon korekto, etc. Asina nan nan por nan por bisa bo kon e ta. Naturalmente tur hende ta presente den e ámbito ku ta ku ta benefisiá nan mas i mi mi e no ta di mala fe pero gewoon abo ta bisa hey por ehèmpel e hospital awor aki tin problema ku kantidat di kama. Ah, a keda sorprendí ku boso no bin ku e pregunta ei. Pero, loke sí nan no ta bisa boso, i esei ta e ora, paso, si ta, si boso ta sa publiká ku tin skarsidat di kama, anos sa pakiko i ken su falta ta. Pero, anos no, no mester bai yama punta dede. Wanneer e tempu nos ta bai skol nos ta bisa nos no ta hiba trese. Waarom de? Dus e e e kuenta di kama tambe ta por wòrdu spliká. Pasobra e dos pisonan ariba di ámbos gebou tabata destiná pa ta kama pa pashènt. Esun di e gebou nobo a bira ICU, esun di gebou eksistente a bira ofisina. Awor esei no ta eskohensia di soja. Esei ta e huurdor ku ta gobièrnu i su onderhuurder ta disidí esei. Ku ta e maneho di hospital e ora? Sí. Ok. Ora señor Roos, ban laga un rato tur koko a pasa, ban futuro awor. Ki garantia pueblo, pashèntnan, trahadónan tin ku nos lo tin un bon hospital pa futuro te ora nos kai pag'é? Segun mi, si mi no ta ekiboká korigí mi, si ta binti o ta bintisinku aña nos ta bai paga e debe aki. Ki ki garantia soga por duna e komunidat? Di promé, gobièrnu no ta pagando un debe, gobièrnu ta pagando un hür. E debe soga tin. Soga ta pagando e debe. Gobièrnu ta paga un hür, pasobra soga mester haña su plaka bèk tambe. I kòrda bon, soga ta not for profit, dus nos mester manehá nos cash flow hopi bon. E garantia ku boso tin ta ku. E locual a wordo finalisa caba ta proba su mes di e calidad cu e resto di e proyecto tambe ta bay tin. E sala di operacion, henter un polemica tabata tin riba dje, cu e flurnan no ta sirbi, kesaki, saya. Ora a la fin nos a proba Ku midimentu di flurnan, eksperto bin midi, tur kos tabata den e toleransianan. I awor nos ta mira den korant yen operashon spesialístiko, e spesialistanan ku ta bin di afó ta bisa tremendo sala di operashon. Pero anos no mester bai hiba trese. Pero si boso ke sa nos banda. Sinku nuebe tres sero tres sero sinku. Awor, señor Roos, e pueblo por ta trankilo, trahadornan por ta trankilo, so e sindikato tambe a trese su preokupashon, ke bo a skucha esei, nan preokupashon pa loke ta trata Si, si. Wak, ora tin un renobashon, anto esei ta e, awor nos ta den, esei ta jammer ku e ultimo fase ta e fase kritiko, pasobra bo ta traha den un lugá eksistente. Anto ora, ora tin un renovashon, semper bo tin stòf, semper bo tin sonido. Dus bo mester tin mas pasenshi, bo mester tin mas fleksibilidat. I hospital ta pensa huntu ku nos, sin duda. Nan ta hala e operashonnan, nan ta kuminsá mas trempan, kaba un tiki mas trempan tambe, di moda ku kontratista despues di merdia por drenta den i hasi e trabou grandi, duru, sushi, kibra muraya, tur eseinan, tur eseinan. Dus, e kooperashon ta ei. Loke a a unda si nos a faya un kaminda ta e planifikashon overall. E no tabata bon sinkronisá ku otro. I foral e parti di hospital, ku ta e parti mas kompliká naturalmente, nos nos a underestimate probablemente. Pero esei ta manera bo mester bisa ban no wak patras mas, den auto tambe bo spiel ta chikitu, bo windshield ta grandi. E nan nos ta bai. Anto e e ta bai bira un hospital di kalidat. Sí, no, no, nos ta kalkulá nos mes por kab'é di awor den un aña. Sí, sí. Pero bo ta, kada bia bo ta haya fase kaba, no? Por ehèmpel, e ICU, tremendo, tur hende ku ta traha den, asta e salanan di operashon, tur hende ta traha den ku, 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 ku nan, nan ta asina kontentu, aliviá ku por fin nan, nan tin un lugá nobo. I asina bo tin otro, hopi otro kos. Nos tin tambe pa boso informashon pa resolvé e, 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 e parti di kamanan. Kaba nos tin un plan ku ya kaba e team di minister tambe ta na altura di dje kiko nos por hasi. Esei si ta bai rekerí un tiki èkstra plaka, pero material tur kos ta ei kaba. Asta den esei tambe Soja mustra su buena fe, nos a kasi paga un punto sinku miyon di nos plaka pa buska e materialnan ei mas lihé posibel pa pone e èkstra kamanan. Tabata dos piso di kama, dus di kada un banda ku a kita pa traha ICU. Kuantu kamanan na total e ora? Den e parti di e gebou bieu, nos ta papia di un total di 28 kama, segun mi, si mi no ta erá. E plan original mi no konosé, mi no sa kuantu kama tabata proyektá riba e toren nobo. Pero ora nos ta full kla, e ora hospital ta bai ta den e posishon komodo ku e tin sufisiente, asta di mas, dus e tin e buffer ku por ta bo mester pa turismo, si turismo subi ku tur eseinan. I den e masterplan, ku ta e plan ku ta bai te aña 37 mi ke sa, pero tin un otro toren meskos ku esun nobo, Tambe planeá pa pone i esei tambe ta bai ta kaba. Esei ta bai dura un tiki, ta bai ta un proyekto separá, pero esei tambe ta in the pipeline. Sí. Si no tin mas pregunta, masha danki pa boso presensia. Kòrda bon, 593 0305. Masha danki.